Leci to już czy co? Oni dadzą nam info, że to już jest transmitowane? Dadzą nam info, że to jest transmitowane. Leci? Okej, moi drodzy, witamy bardzo serdecznie na ceremonii ważenia przed 12. galą Federacji Silesian MMA. Organizatorem gali jest Fundacja Wspierania Sportu Silesia. Zanim rozpoczniemy całą ceremonię, wspomnimy o sponsorach i partnerach, bez których to wydarzenie nie doszłoby do skutku. Po pierwsze, miasto Bytom, prezydent miasta pan Mariusz Wołosz, Agora Bytom, przelicz kosztorys.pl, obsługa szkód komunikacyjnych, Pasja TV, Aqua Woda Sodowa, Panomedia, Grupa Wolf, Show Your Strength, zintegrowana grupa ratownicza, Combiasty Wideo, Show Your Strength, ktoś popełnił błąd w druku, to nie moja wina, i DBX Bushido. Zachęcamy również do nabycia biletów. Tych z Was, którzy biletów zakupić nie będą mogli, do obserwowania subskrypcji pay-per-view na stronie silesianmma.pl. Okej, moi drodzy, przechodzimy do rzeczy. Oczywiście poranne ważenie to oficjalne już za naszymi zawodnikami. Teraz czas na face to face, na spojrzenie sobie w oczy i zaprezentowanie się Wam. Moi drodzy, pierwszą walką jutrzejszej gali będzie walka na zasadach semi-pro w catchweightie do 68 kg. Zapraszam pierwszego z zawodników, jakim jest Oliwier Plichta, który na wagę podczas porannego zważenia wniósł 67 kg 400. Jego przeciwnikiem będzie Julian Bandrowczak, zawodnik Boomboxing Studio. Na porannym ważeniu ważył 67 700. Zapraszam do face to face'a tu przed scenę. I twarzą do fotoreporterów. Druga walka. Pozostajemy w catchweightie do 68 kg. Pierwszy z zawodników, również reprezentant chorzowskiego Spartana, Wojciech Dąbrowski. Jego waga na porannym ważeniu o wiele poniżej limitu 66 400. Jego przeciwnik Kamil Sekuła, reprezentant Drakulina Oświęcim. Waga idealnie w limicie 68 kg. I twarzą do kibiców. Dziękujemy, moi drodzy. Trzeci pojedynek. W dalszym ciągu pozostajemy w formule semi-pro. Pierwszy z lokalnych naszych bytomskich zawodników, Krzysztof Mika. Zawodnik kategorii lekkiej, idealnie w limicie 70-200. Reprezentant Shark Top Team Bytom zmierzy się z zawodnikiem z Bastionu Tychy. Zapraszamy Michała Banaszka. Michał, jak każdy na dzisiejszej gali, wypełnił limit wagowy. Zapraszamy do face to face'a. I twarzą do fotoreporterów. Pozwolę sobie zadać po jednym pytanku. Krzysiu, jeszcze na chwilę poproszę. Krzysiu, twój debiut dla Federacji Silesian MMA. Nie będę oryginalny i zapytam po prostu, jak się czujesz przed debiutem. A nie widać, że jestem luźny, elegancki, uśmiechnięty, że dobrze się czuję, że wszystko pójdzie fajnie. No, chcę, żeby walka była naprawdę widowiskowa, to dla mnie się liczy bardziej niż wygrana. No i widzę, że on jest charakterny, że on mi to zapewni. No i co? Jutro zobaczymy, co z tego będzie. Tak jest, bardzo dziękujemy. Michał, czy to, że jesteś, można powiedzieć, że grasz na wyjeździe, czy tworzy jakąś dodatkową presję, czy ty są na tyle niedaleko od Bytomia, że i tak czujesz się, jakbyś był u siebie? Nie, no jesteśmy u siebie, robimy to, co mamy robić, wchodzimy, dajemy fajny show.
I co? No, będzie dobra walka, dobra bitka, wchodzimy ani tych kroków w tył i proste. Bardzo dziękuję panowie. Jak po drabinie idziemy z kilogramami do góry, kategoria 77 kg, bardzo przepraszam, to jest 5. walka. 4. walką jutrzejszej gali będzie starcie Filipa Kaczorka, którego zapraszam na ważenie. Wniósł na wagę 67 800 i jego przeciwnikiem będzie Patryk Owczarzak, reprezentant Spartanu Chorzów. I jego waga również idealnie w limicie tego catchweightu 68 kg. I twarzą do fotoreporterów, panowie. Okej, zaczniemy od ciebie, Filip. Jako że walczycie w dość niskiej kategorii wagowej, czy waga zeszła bez problemu, czy już czujesz się dobrze naładowany? Zeszła bez problemu, jestem przygotowany, czuję się świeży, więc będzie ogień na pewno. Pięknie. Patryk, przejdziemy do ciebie. Na ostatniej gali, na której razem mieliśmy przyjemność walczyć, niestety nie poszło po twojej myśli, chociaż walka oczywiście była dobra. Czy jesteś podwójnie zmotywowany tym, żeby tą plamę porażki zamazać? Jestem tak, ja teraz jestem zmotywowany, jeszcze nigdy nie byłem, także szykuje się dobra walka, na pewno jesteśmy obydwoje dobrze przygotowani. Dla mnie liczy się show, wygrana przyjdzie sama, robię to dla zabawy i wygrana przyjdzie sama, tak jak powiedziałem. Także do zobaczenia jutro. Super, do zobaczenia jutro. I teraz, dopiero teraz idziemy z kilogramami do góry. Starcie również w semi-pro, aczkolwiek w kategorii już znacznie wyższej, bo w kategorii półśredniej 77 kg. Zapraszam pierwszego z zawodników, jakim jest Michał Żabiński. Kolejny z gospodarzy, reprezentant Shark Top Team Bytom. Na ważeniu zmieścił się idealnie w limicie 76 900. Również wagę po profesorsku zrobił jego przeciwnik Michał Hir. Zapraszamy, 77 kg. Boxing position, twarzą do fotoreporterów, piąteczka. Okej. Cześć, Michał. Wiemy, że jesteś jednym z lokalnych bohaterów. Powiedz, jak sprzedaż biletów, czy jutro twoi kibice na trybunach dopiszą i poniosą cię do może zwycięstwa? Oczywiście sprzedało się 60 z tego co wiem, ponad 60, a jeszcze jest dużo osób, które kupi jutro bilety. Super. Do zobaczenia. Michał, jak się czujesz? Już na galach Federacji Silesia MMA miałeś przyjemność występować. Zmotywowany, świeży, naładowany. Tak, no czuję się zajebiście, co mogę powiedzieć. Myślę, że jutro będzie dobra walka, że damy fajne widowisko, no i tyle. Super. Wielkie dzięki. Czas, moi drodzy, na ostatnią z walk na zasadach semi-pro jutrzejszej gali. Jako pierwszego na scenę zaprosimy Wiktora Adamskiego, reprezentanta Polish Ninja Team. Wiktor na wagę wniósł 64 kg, idealnie w limicie. Jego przeciwnikiem będzie doskonale wszystkim znany reprezentant bytomskich Szarków i chorzowskiego Spartana, Dominik Dymiński. Złotousty i przystojny. Zapraszam do face to face'a. Aha. Poczekajcie, hop. Wiktor, walka wzięta z 50 godzin przed walką.
bardzo krótki odstęp czasu. Powiedz, czy byłeś cały czas w jakimś regularnym treningu, czy jesteś, no oczywiście gdybyś nie był, to pewnie byś się do tego nie przyznał, ale czy czujesz się dobrze, czujesz, że to jest startowa forma? Oczywiście czuję się bardzo dobrze, jestem w ciągłym treningu, przygotowuję się do kolejnej walki pod koniec roku, także wiedziałem, że jestem mocny, jestem świadomy tego. Wyjechała walka, jest szansa, ja dziękuję bardzo Dawidowi, dlatego że zawsze chciałem zawalczyć na Silesian, kiedy zacząłem przebranżawiać się z karate na pełnokontaktowe sporty walki, to było moje założenie, by zawalczyć w pewnym momencie właśnie na tej gali. Udało się, jestem tutaj, dziękuję bardzo, że przeciwnik zgodził się podwyższyć limit wagowy. Tak jak wiecie, miałem 50 godzin, udało się zrobić wagę, także mam nadzieję, że jutro, mimo tego, że on jest lokalcem, mi też będziecie kibicować. Dziękuję za wszystko. Wielkie dzięki. Dominik, kolejna twoja walka dla Federacji Silesian MMA, kolejna na zasadach semi-pro. Czy jeżeli pójdzie ona pomyślnie, to zobaczymy cię w zawodowstwie? Tak, witam wszystkich. Tak, kolejna walka na zasadach semi-pro. Jeśli tutaj w tym pojedynku wyjdę zwycięsko, to na następnej gali może zobaczycie mnie na zasadach zawodowstwa. Zmień mordo ten tryb przypuszczający, bądź pewny siebie i powiedz, że kolejna walka będzie zawodowa. Kolejna walka będzie zawodowa. I to mi się podoba. Wielkie dzięki. Chciałbym jeszcze podziękować przeciwnikowi za wzięcie walki na kilka dni przed. Sportowy szacunek, moi drodzy. Tym starciem zamkniemy, można powiedzieć, tą kartę wstępną złożoną z walk na zasadach półzawodowych i walką Adama Grunda z Adamem Labiszem rozpoczniemy walki zawodowe. Zapraszam pierwszego z nich, Adam Grund, reprezentant Shark Top Team Bytom. Na porannym ważeniu na wagę wniósł 77 kg i 300 gram. Jego przeciwnikiem, jak już wspomniałem, będzie Adam Labisz, reprezentujący Łódzkie Centrum Atletyki. Na porannym ważeniu jego waga wyniosła 77 i 100 gram. I pozycja bokserska twarzą do fotoreporterów. Okej, wielkie brawa, Adam. Jak nastroje przed jutrzejszą walką? Czy to, że walczysz przed własną publicznością, to jest czynnik motywujący, czy bardziej stresujący? No, wydaje mi się, że motywujące, większa presja, a co za tym idzie, na pewno będzie mocniejsza walka. Oby tak było. Powodzenia. Dziękuję bardzo. Żółwicek. Okej, Adam, jak nastrój przed walką? Jak się czujesz? Dobrze. I jakie rokowania? Też dobre myślę, że będzie wszystko git, że tak zawodnik powiedział, przeciwnik, przepraszam, że damy dobrą walkę jutro i będzie ogień. To najważniejsze. Wielkie dzięki. Okej, i 8. walką będzie walka na troszeczkę innych zasadach, mianowicie walka w boksie w małych rękawicach w kategorii umownej do 69 kg. Pierwszym z zawodników, którego zaprosimy, będzie Daniel Wojańczyk. Zapraszamy. Na porannym ważeniu jego waga wyniosła 68 kg i 200 gram. Jego przeciwnikiem będzie reprezentujący Kuźnię Fight Club Patryk Nikiel. Jego waga na porannym ważeniu wyniosła 68 kg i 700 gram. Zapraszam do face to face'a. I twarzą do fotoreporterów. Okej, powiedz nam, Daniel, znamy Cię z występów w MMA, z czego wynika fakt, że Twoja jutrzejsza walka odbędzie się w formule bokserskiej? Cześć wszystkim. Wiesz co, u mnie jest ten problem, że mam kolana strasznie posypane i w MMA już nie powalczę, chociaż chciałbym, a wiesz, mimo wszystko i pewnie znasz to doskonale, brakuje troszeczkę tej adrenaliny, więc nic nie zostaje nawet kopać, jedynie ręce, więc robimy to w małych łapkach. Organizacja się zgodziła fajnie, wiesz, bitka,
małe łapki, super, mi się podoba, nie? Powodzenia, wielkie dzięki. Przejdziemy do Ciebie, Patryk. Walka, z tego co wiem, to jest wzięta w krótkim odstępie czasu. Powiedz mi, czy cały czas byłeś w reżimie treningowym? Znam Twojego trenera, więc pewnie cały czas każe Ci ten reżim trzymać, ale powiedz nam pokrótce, jak się czujesz przed jutrzejszym debiutem. Czuję się dobrze, jestem dobrej myśli, cały czas jesteśmy w gazie, także jutro chcemy dać dobrą walkę. Tyle, dziękuję. Super, od siebie dodam tyle, że jest to walka, nad którą staram się wyjątkowo pochylić i skupić, bo formuła boksu na małe rękawice to jest coś, co zapewnia fajerwerki. Odchodzi nam tutaj ta podwójna garda, która często w tych walkach na duże rękawice powoduje delikatne, mówiąc kolokwialnie, zamulanie. Tutaj na pewno tego nie będzie, dlatego jeszcze raz, kto bileciku nie ma, zapraszamy do kupienia, a tych, którzy nie będą mogli pojawić się na hali, zapraszamy do zakupu pay-per-view. Dzięki panowie. Kolejna walka, moi drodzy, już 9, jeżeli chodzi o jutrzejszą galę. Zobaczymy, czy zwycięstwo zostanie u lokalnego zawodnika i gospodarza, czy Patryk Krzak okaże się gościnny i to zwycięstwo odda, chociaż nie wydaje mi się. Zapraszamy pierwszego z zawodników, reprezentujący Shark Top Team Bytom, Patryk Krzak. Na wagę wniósł 79 kg i 500 g. Jego przeciwnikiem i zawodnikiem już kolejnym na tej gali, który wziął walkę na tak zwany short notice, będzie Przemysław Więckowski. Jego waga wyniosła idealnie w punkt 80 kg. Zapraszamy do face to face'a. I twarzą do fotoreporterów. Okej, Patryk, kolejna walka po tej twojej długiej przerwie. Jako że to już jest po tej przerwie druga walka, czy to zapowiada taką rzeczywiście regularność w tych startach i na tych 2 walkach się nie zakończy? Tak, na pewno się nie zakończy. Chciałem podziękować przeciwnikowi, że uratował walkę i widzimy się jutro. Super, do zobaczenia. Przemek, walka wzięta w krótkim odstępie czasu. Chyba jesteś gościem, który cały czas pozostaje w formie, co? Pomimo upływu lat. Cały czas w poszukiwaniu formy. Dobrze, oby się odnalazł. Życzę jutro wszystkiego dobrego i powodzonka. Okej, moi drodzy, znów idziemy z kilogramami delikatnie do góry. Kategoria średnia 84 kg, co-main event jutrzejszego wieczoru. Pierwszym zawodnikiem, którego zaproszę, będzie Sebastian Szweda, reprezentujący Boxing Team Gross i Spartan Chorzów. Jego waga na porannym ważeniu wyniosła 83 kg 900. Przeciwnikiem Seby będzie Szymon Chryst, reprezentujący War Dogs Lubliniec. Jego waga wyniosła 84 kg i 200 g, przypominając o pół kilogramu tolerancji, waga również w limicie. I twarzą do fotoreporterów. Okej. Seba, małe pytanko. Jak wiemy, jesteś zawodnikiem już dosyć doświadczonym, ale zazwyczaj te walki toczyłeś w różnych zakątkach Polski, a nawet Europy. Czy cieszysz się, że w końcu blisko domu, lokalnie kibice pewnie dopiszą? No, cieszę się, że w końcu przed własną publicznością. Mam nadzieję, że pójdzie to w dobrą stronę, że to mnie zmotywuje, a nie w żaden sposób zablokuje. A jak będzie, zobaczymy jutro. Zobaczymy jutro, oby tak było. Szymon, Lubliniec słynie z komandosów. Powiedz nam, czy pokażesz jutro komandoskie zdrowie i formę? Pokażę, wszystko będzie dobrze, mam nadzieję, że wygram walkę, jestem dobrze przygotowany. Super. To na pewno jest zapowiedź fajerwerków w co-main evencie, a zapowiedzią jeszcze większych fajerwerków jest main event, w którym zobaczymy
reprezentanta radomskiego klubu taekwondo Mateusza Gole, którego serdecznie zapraszam na scenę. Kategoria umowna 86 kg. Mateusz wniósł na wagę 85 kg 800, a drugim z bohaterów walki wieczoru będzie Remigiusz Gross, reprezentujący Boxing Team Gross. Remigiusz na wagę na porannym ważeniu wniósł 85,5 kg. Jak widzimy, obaj zawodnicy sylwetkowo wyglądają jak zawodnicy kategorii ciężkiej, a to zwiastuje ogromne emocje. Twarzą do fotoreporterów. Okej, jeszcze po jednym pytanku. Powiedz mi, widać, że jesteś tym mięśniem dość srogo nabity. Czy nie było problemu ze zrobieniem wagi, czy już wszystko odbudowane? Wszystko było ok. Ciężko ćwiczę, dlatego są te mięśnie. Cały czas jestem w treningu. No i fajnie, że tu jestem. Super. To jest najważniejsze, żeby się tym cieszyć. Remik, trochę cię nie było. Powiedz mi, czy ta walka, czy pójdzie po myśli, czy nie, czy zapowiada jakąś ciągłość w startach i to, że zagościsz tu na dłużej. Nie, na razie myślałem tylko o tej jednej walce, zobaczymy co będzie. Po 11 latach przerwy wracam i zobaczymy. Super. Jeszcze raz wielkie brawa dla bohaterów jutrzejszej walki wieczoru. Jeszcze raz przypominam o zakupie biletów, przypominam o zakupie subskrypcji pay-per-view. Dziękuję wszystkim za uwagę, ale jeszcze zanim dzisiejszą ceremonię zakończymy, jeszcze raz podziękuję i wspomnę o osobach, bez których zorganizowanie jutrzejszej gali byłoby niemożliwe. A byłoby niemożliwe przede wszystkim bez Fundacji Wsparcia Sportu Silesia, bez sponsora strategicznego naszej federacji Montostal Silesia oraz pozostałych partnerów, takich jak Miasto Bytom, prezydent miasta pan Mariusz Wołosz, Agora Bytom, Przeliczkosztorys.pl, Pasja TV, Aqua Woda Sodowa, Panomedia, Grupa Wolf, Show Your Strength i zintegrowana służba ratownicza oraz DBX Bushido. Ja nazywam się Michał Hawro i dziękuję wam za uwagę. Os!